Ok, Dia dhaoibh a chairde agus fáilte ar ais. Tá muid ag déanamh an dara cuid don téacs seo ó 2012, Natürlich Kochen, der Naturkoch aus der Schweiz. So, anois caithfidh muid na ceisteanna á léamh agus ansin beidh muid ag féachaint ar an téacs ina ndiaidh. So, is cócaire an-neamhghnáthach é Stefan Wiesner, mínigh go mion cén chaoi. So, ní déanann sé rudaí mar is gnáth, cad atá difriúil? Oibríonn an fhoireann. cócaireachta agus an cócaire Stefan ar aon go dian chun fís cócaireachta Wiesner a bhaint amach. Tabhair sonraí. So an ionchur na foirne agus ionchur Stefan. So ansin tá dian-oibre ar siúl acu. Cad a cuireann siad isteach nó cad a déanann siad chun an fís atá ag Stefan a chur amach ansin. So beidh sin le léamh againn. Is é a dhéanann Wiesner go sainiúil ar na biachláir gourmet le blaiseadh. So is saineolaí é ar rudaí difriúla nó gourmet, bia gourmet. So ansin caithfidh muid cúpla sonraí a chur síos faoi sin. Agus is iomaí ceangal atá idir Stefan, an ósta Rössli agus muintir an réigiúin. So 2 sampla. So céard iad na nascanna atá idir é fhéin, an óstán agus an áit. So, tosaíonn sé sin le líne 28. So, anseo. So, má tá tú sásta is féidir leat dul tríd an téacs i d'aonar agus ansin triail a bhaint as na ceisteanna agus má tá cabhair ar bith uaibh tar ar ais chuig an bhfíseán anois agus beidh muid ag dul tríd an téacs. So, Stefan kocht mit Steinen, Holz, Kohle, Torf, Moos, Stroh und Heu. Alright, so sin just liosta mór de rudaí neamhghnáthach a déanann sé an cócaireacht le. I mean, tá sé ag cócaráil le Steinen, le clocha, Holz, adhmad, you know, um, tá roinnt rudaí ansin atá just ait, I mean hay, hay. So is féidir libh aon cheann dóibh siúd a úsáid sa freagra faoi an bealaí nó an fís atá aige agus an bealaí a déanann sé an cócaireacht. Und auch sogar mit Gold, freisin le, le, úsáideann sé gold, damn it. All das gibt es im Entlebuch. Tá gach rud ar fáil in Entlebuch. Jeden Morgen, now seo é, geht er in der Natur einkaufen, téann sé ag siopadóireacht sa nádúr. Auf seiner fast dreistündigen Suche findet und sammelt er Zutaten für seine Menüs. So ar a, now, fast, beagnach, 3 uair an chloig lorg. So téann sé amach ar a laghad de 3 uair an chloig, nó beagnach 3 uair an chloig, agus aimsíonn sé agus bailíonn sé na comhoideas, na comhoideas don biachlár. Kräuter von Feldern und Wiesen, Torf vom Moor, Steine aus dem Fluss und Pilze vom Wald. Ok. So Kräuter. So sin like an Sauerkraut von Feldern as na páirceanna. Wiesen sin just na meadows. Torf, turf, má turf as Bord na Móna, móna von Moor, ón mór. Steine aus dem Fluss. Now Pilze, just bí cúramach, sin mushroom as an Wald, as an foraois. Sein Kochteam wartet schon in der Küche auf seinen vollen Einkaufskorb. Bíonn an foireann cócaireachta ag fanacht air sa chistin ar an ciste siopadóireachta lán. So nuair a tagann sé ar ais. Mein Team muss selbstständig arbeiten können, wenn ich morgens allein in der Natur unterwegs bin. So an príomhrud ansin ná selbstständig, neamhspleách, so caithfidh siad obair go neamhspleách nuair atáim amach nó unterwegs, underway, so nuair atáim ag amach ag obair. Das junge Kochteam von Stefan Wiesner ist hochmotiviert, tá ard-spreagadh orthu. Wissenhungrig, tá ocras orthu ó thaobh eolas, Wissen. Experimentierfreudig, agus sásta tionscnamh a dhéanamh le rudaí. Heute Morgen zum Beispiel arbeiten Rebecca und Stefan an der ersten Vorspeise für das Frühlingsmenü. So Vorspeise sin an réamhbhéile. So an rud a itheann tú roimh an príomhbhéile. So inniu tá an beirt acu ag obair ar an chéad réamhbhéile don biachlár earrach. Die Lehrlinge Eva Maria und Michael helfen mit. So Lehrlinge, daoine atá ag foghlaim. Cabhraíonn siad leo. So tá siadsan ag déanamh saghas printisíocht nó taithí oibre ansin. Ich mag wie Stefan mit regionalen Naturprodukten experimentiert und neue Rezepte erfindet. So is maith liom go úsáideann sé rudaí áitiúla agus go triaileann sé rudaí agus tá comhoideas nó leanann sé crochann sé, aimsíonn sé, brón orm, erfinden, aimsíonn sé leigheas nua, oideas nua, ní leigheas, oidis. Meint Rebecca. So sin meinen, sin le bheith den tuairim. So is cosúil le arsa ach tá muid ag rá le meinen go bhfuil an tuairim ansin in ionad díreach ráitéis. Die seit 2009 im Rössli arbeitet, a bhí ag obair i Rössli ó 2009. Das Team ist stolz auf Rebecca. Stolz sin bródúil. Tá siad bródúil faoi Rebecca. 2010 gewann sie in Luxemburg, so gewann sin gewonnen, so bhuaigh sí, mit dem Team der Schweizer Junioren Mannschaft Gold. So bhuaigh sí an craobh óir leis an foireann sóisearach na hEilvéise. Vor den USA und Deutschland, roimh an USA agus an Ghearmáin. Stefan kontrolliert, rührt in den Kochtöpfen, schmeckt ab und lobt das Resultat. So, tá Stefan i gceannas ansin, Töpfen sin na potaí, so bíonn eisean ag féachaint isteach sna potaí, blasann, schmecken sé, schmeckann sé gach rud agus ansin bíonn sé ag crochadh timpeall, ní crochadh timpeall, ag. ag cur amach nó ag tacú leis an Resultat, leis an tortha. Ist das alles? Nein. Die Arbeit des Naturkochs beginnt viel früher. Tosaíonn an obair níos luaithe. Bei der Idee und Planung, smaoineamh agus pleanáil. Ein Menü ist ein kulinarisches Mosaik. Ok, so it's mosaic bia. Alles muss im Ganzen passen, caithfidh gach rud tarlú le chéile. Damit es auch wirklich harmoniert, ionas go bhfuil sé ag obair le chéile, harmonizing ansin. So Stefan, der immer in schwarz gekleidet ist und nicht in weiß wie seine Kollegen. Mar sin, bíonn Stefan i gcónaí ag caitheamh dubh in ionad bán cosúil leis na comhleacaithe. Ansin, wegen der exklusiven Gourmet-Küche kommen die Gäste oft von weit her gereist. So sin reisen san aimsir chaite. So chun an gourmet a bhlaiseadh tagann siad ó bhfad. Das Sechs-Gänge-Menü, so bíonn sé shraith ar an menu. Wechselt entsprechend der Jahreszeit, athraíonn sé toisc an séasúr, und ist ein vierstündiges Essspektakel, agus is spectacle béile nó ithe a mhaireann 4 uair an chloig. Man darf sich als Gast nicht wundern, wenn im Frühling eine Heusuppe, im Sommer und Herbst eine Pilzsuppe und im Winter eine Schneesuppe serviert wird. So, em, bhuel sin ait. So, sa, sa, san earrach bíonn, em, anraith hay, anraith féar tirim. In Sommer und Herbst bíonn Pilzsuppe, so sin anraith muisriún, agus im Winter Schneesuppe, ok, sin just uisce, em, anraith sneachta curtha os do chomhair. Beim Gourmet-Menü ist auch immer ein Wurstgericht dabei, bíonn i gcónaí rogha ispín, nó béile, Gericht, sin béile, ispín, dabei, denn Stefan ist ein großer Wurstspezialist, mar is saineolaí ispíní é, und stellt alle Würste selber her, agus cuireann sé gach ceann ar fáil. Ganz extravagant, die Bratwurst mit Gold, so extravagant ansin, bratwurst le le píosaí de mhiotal óir. Im kleinen Laden neben dem Gasthof verkauft er seine Spezialitäten. So i siopa beag in aice leis an Gasthof ceannaíonn sé na rudaí. Oh God, leanann sé ar aghaidh. Im Rössli gibt es aber auch die einfache traditionelle Landküche mit Mittagsmenü und Snackkarte. So im Rössli bíonn an gnáthchistin traidisiúnta leis an biachlár meán lae agus Snackkarte éasca. Denn der Gasthof ist für die Dorfeinwohner ein beliebter Treffpunkt. Mar tá an Gasthof dos na Einwohner, na daoine a chónaíonn, Dorf sa sráidbhaile, ein beliebter Treffpunkt, áit bualadh le chéile gur mhaith leo. So chomh maith leis an, tá siad ag rá go bhfuil gnáthbhialann ann freisin, ní díreach na rudaí a chuireann Stefan le chéile. Agus is maith le na daoine áitiúla é. Hier treffen sich die Damen des Turnvereins bei einem Glas Wein. So buaileann na mná agus bíonn glas fíon acu. Nach dem Training, tar éis an traenáil, die Feuerwehrmänner, so na lads ón Brigade Dóiteáin, buaileann siad ó thaobh Bier, und die Dorfmusikanten zum Jazz, agus na ceoltóirí ón sráidbhaile i gcomhair jazz. Das Rössli arbeitet intensiv mit den Bäuern, Bauern, brón orm, der Region, so bauern sin na feirme. As an áit zusammen und bietet Schlafen auf dem Bauernhof an agus anbieten is cur rud éigin ar fáil agus cuireann siad codladh ar an nó sa teach feirme ar fáil. Wer möchte nicht nach dem leckeren Essen bei Stefan Wiesner die Nacht auf einem Bauernhof in der Biosphäre? Cé nach mbeadh tar éis béile iontach blasta ó Stefan a ithe an oíche a chaitheamh sa teach feirme sa Biosphere. Entlebuch verbringen sin am a chaitheamh, brón orm. Man wird sogar vom Gasthof Rössli abgeholt und wieder zurückgefahren. So baileoidh siad, abholen, agus cuireann siad ar ais thú chuig an Gasthof. So bailíonn siad ón Gasthof agus cuireann siad ar ais tú. Ein perfekter Rundum-Service. So sin seirbhís ciorclach iontach é seo. Ok, so anois tá a ndóthain agaibh chun na ceisteanna sin a fhreagairt. Ó thaobh gach rud de. So is féidir libh é sin a fhreagairt ar an bhfoirm Microsoft atá ar fáil ar an OneNote. Níl mé ag oscailt é toisc go bhfuil bhur n-ainmneacha le léamh. Beidh sé anseo. Ok. Tá sé anseo cheana féin. Tá na ceisteanna scríofa as Gaeilge agus is féidir libh iad a líonadh isteach, brú ar Send me an email agus Submit.